chengpon phi le cholo. Oh, to, kardom. Kadokave pini dak nelitum reception asai hem along kedamtang 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon nelitum mesen me-et pensi niphli apharman labangso Rong Aje abang nelitum pachunpon, mesen pen pachunpon theklo. Lasi kechengsi neli kadokave jutang kachinghon arat do-an aphan tame neli labangso 33 angdeng havar Riso Nimso Rong Aje tirikam amei, ameiphu ahin pen kadokave aphan tame ning aklong pen kechengsi kachoro lapen suri suri kardom pajir-iklo, kardom. Nelitum pining labangso 33 Langpher havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon nelitum aphan tiripi amei ahin pen nangkepingkhat ateng lapen ke dak havar amei along pen nangkepingkhat ateng pen kachepate ason amung do-an pusitame nelitum arni ateng, arni kehot ateng pen nelitum kachepate ason an tame mesen pensi nelitum chepate pon-ik longlo. Lasi labangso pini nelitum rat aphan kachoro amei nelitum nanglitum aphan pherangke abitung aphan nangchohang-iklo. Laso amei along nangchetongdun pu alangli dak nelitum Langpher havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon along havar amei, ameiphu lo, Premeswar Ingti kehai, lapen ke pu kongchumbang Binu Terang kehai, lapen ke nelitum klemrappet labangso havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon along tirikam amei kongchumbang lo, Hemsing Teron kehai, lapen ke pu tiripi amei pen nangchetongdun kehai Timung kehai, lapen ke dak chetongrappet kaprek kaprek jutang asong along kecherapdun klembangphu klembangpi kethe keding atum. Lasi pining nelitum labangso 33 angdeng mesen pen ketalon pon, pachun pon thek lake kacherap kacheto kedopik ajok pensi nelitum labangso 33 angdeng itum Langpher havar amei pen abangke mesen pen talon pon longlo. Lasi labangso ketalon along nelitum sanchom kebi pon penang an do mate sub committee lapuson kethik pon do, finance sub committee alanglitum ta mesen pen nangpachundunlo, fooding sub committee alanglitum ta niphli alanglitum rat aphan an apachu pen chenglok ladak sanchom amei atum an aphan sitame mesen pen alanglitum ruthai pidun theklo. Lapen ke dak hichi kulat kepalang a sub committee alanglitum aphan ta chorolo, methang asai ateng cheklemlo. Lapen ke Lokimo sub committee alanglitum sita apor ateng pen labangso Lokimo ta nelitum ingpu pipon longlo, dak Jumna Lokimo nelitum ingpu pon longlo, lapen nong-e sanchom alanglitum sitame convenor, co-convenor pen chenglok alanglitum kadokave ingcherap cheto pen labangso nong-e sanchom ta kachepate kehai atum aphan an abangke nelitum kehot ateng pipon longlo. Lapen ke lang anat water sub committee alanglitum ta mesen pen ladak lang padordun flup an alanglitum labangso asai cheklem-iklo. Lapen ke volunteers sub committee alanglitum chepadukpiklo, water, la volunteer sub committee alanglitum ko-an lone hajar hajar amuluk atum aphan thang kesung paphupphepin pen labangso katalon along alanglitum ajo anerlo nangdodun klung pen nangpachundunlo. Lapen ke pachethang anat public sub committee anat pusitame alanglitum dak Langpher havar ketalon along kaprek kaprek along an sitame alanglitum pachethang nam theklo, lasi alanglitum aphan chorolo. Lapen ke medical sub committee alanglitum tame methang asai ateng pen ladak keso ke-un-e ahai sitame alanglitum dawai pen chenglok ambulance kadokave ta nangcherapdunlo. Lapen ke ladak light lapen sound, laso light sound ta thang kesung avepin pen nelitum mesen pen labangso katalon along atur pen chenglok se kethe an tame mesen pen nelitum klempon longlo. Lapen ke construction sub committee kekim kerang asai an sitame kenangsot, kenangji an abangke nelitum patangpon pen chepate an tame joike pen chepate pon longlo. Lapen kepangthir anat pusitame mesen pen nelitum chengpon longlo, la kecheng pen kejut an sitame alanglitum kepangthirpon asai tame nangcherapdunlo. Lasi lalo neli ladak pini labangso asai nanglitum aphan nangchohangpon ke lalo, dak penang an kethe keding atum nangcherapdun do, ranger atum pen chenglok, lapen ke chokamar keklem atum punon, Lapen ke dak irrigation along, SDO atum punon, nangcherapdun olo, lapen ke VDC a-committee, Mondol a-committee, lapen ke dak Sen Moholdar atum punon, lapen ke dak Municipal Board Committee atum punon, lapusonsi penang an nangcherapdun do, laso nangcherapdun ajok pensi nelitum pachun pon longlo. Laso angbong pen neli kachoro kangtung abang ke lalo, rong asar atum penang an nangcherapdunlo, je labangso ajutang ansose kepangchut thekji aphan methang methang akrisam, sorkari gaonbura atum ta akrisam angbong pen arong asar atum aphan chingvai chingsai pen dak nangcherapdunlo, lapen ke rong asar atum sitame, amei phu pen chenglok kongchum abang lapen alanglitum a-committee kadokave nangcherapdun pen labangso 33 angdeng ketalon along sitame kedamtang aningkan ason athak nangpachundun pamelo. Laso logot pen ke ladak nelitum penang la 33 angdeng ketalon along abang kadokave 21 asanchom amei nelitum dak Langpher along kachepate labangso asanchom amei do-iklo. Lasi la 21 asanchom amei atum sitame ilitum kapingkhat atlo ateng pen alanglitum tame un-an ke ladak nangchepatedunji aphan bor-ilo lapen klem ta klem ponlo alanglitum. Lapen ke ladak hoitu isi hini kele kedamde kechok damde dokok tahai, nelitum tame choklim pu kechipupe, je la, sanchom amei atum along kenangsot lang punon ba pine kaprek pu tame lahai along jongsi kele damde do pu tame nelitum dak kedo-an nelitum Tirikam amei pen chenglok havar amei pen tame nelitum alanglitum aphan diya chohanglo. Pen methang methang jutang apharman si alanglitum ta karjaplo, pen nelitum an tame methang ajutang kepangchoji aphan si karjaplo apotsi kadokave ta chidiya seroi nangpo. Lasi lalo neli ahin pen ipudam abang ke, je nelitum labangso 33 angdeng ketalon abang ke thang akesung ave, kachebohong pasai pasui ave, lapen ke mane, choklempar abangphu atum tame lapuson penang abang ke nelitum kechetheklong ave. Lapen ke kadokave amuluk ta penang an chetonglo, nangcherap nangchetodunlo, lapen ke nelitum dak havar amei lapen ke reception committee ahin pen tame ilitum kachinghon-ai CEM sir aphan tame, Rong Aje Kangpu amei along alangliphan alohi sarpo aman nangchetongdun pen ladak ardi dojot alangli dak pangdak tekanglo, je Karbi Anglong aphan moning pen abang ke ahomosti tin sitame ba havar tin aphan sitame, Autonomous Council pen alangli ahin pen ladak ilitum Volongkom Aji mate dak Langpher havar amei alangli alohi sarpo aman labangso alamthe kejai along sitame ningje pondaklo. Kuti isi moning pen abang ke itum jutang kapangtang ponji aphan alangli lamchak chipi tekanglo, lapen ke ilitum dak jongjung Langpher arat aphan alangli kanghon kethe par